Ég heiti Tjörfi Einarsson, rétt rúmlega fertugur. Ég lögreglufulltrúi hjá ríkislögreglustjóra. Lögreglustarfið mjög svona kannski kaotískt á köflum. Það ekki mikill fyrirsjáanleiki í öllu. Getur verið erfitt að svona koma skipulagi á þetta kerfi og hvernig á að leysa þetta allt saman. Og það var akkúrat það sem að ég sá í lögreglustarfinu að hentaði vel fyrir verkefnisstjórnun. Námið sjálft varð síðan miklu víðara og miklu fjölbreyttara heldur en að ég átti von á. Fyrir mér MPM miklu meira heldur en bara einföld verkefnisstjórnun. Hægt að nota MPM og verkefnisstjórnunina inn í að mínum mati hvaða starf sem Þetta náttúrulega heima fullkomlega innan lögreglunar þar sem að mikið af því sem við erum að gera eru verkefni sem að ákjósanlegt að stýra með þessum aðferðum.